Aki mi a haña vrijheidspraak, mi ta mi a sali liber di tur akusashon. Kon abogado ta mira e kaso? Bon, naturalmente di parti di defensa di señora Esser nos ta hopi contento cu e resultado. Y mi ta kere cu esey a demostra seguramente cu corte cu e huez ta tin ta tin bista riba e argumentonan cu a worde trece dilanti. Y di cuminsamento cu nos a bisa semper ta cu nos ta comprende pakico señora Esser a worde involvi den e caso aki. Y pa tene corto, pasobra naturalmente nos tin cu bay lesa full e veredicto naturalmente pa tur e argumentonan cu a worde treci dilanti, pero nos ta hopi contento, satisfecho cu e resultado, sigur cu si. Teme cu kisas Ministerio Publico por opta pa apela? Sin, seguramente sin duda mi ta kere esey ta un opcion pa nan. Nos ta spera naturalmente cu nan ta bay haci esey, pasobra nos ta convenci cu Den kaso individualmente di apelashon ku enan tambe ku e argumentonan di defensa lo prevalesé. Bon, e palabra fofo lo mi no usa. Mi ta kere ku Ministerio Públiko a konvensí di nan di nan rason. Esei ta semper den kasonan asina aki, nan ta trese nan argumento dilanti, nos ta trese komo defensa nos argumentonan dilanti i hues ta ta duna su komo se yama su veredikto over esei. I den e kaso aki Obviamente e argumentonan di Ministerio Publico no a convence cu hues por yega na un conclusion cu si lo tabata tin causa pa yega na un conviccion di señor Esser. No, no, absolutamente cu no. Mi tabata tin fe den Dios y mi ta kere den mi mes y no a stroba mi di haci net net nada e cuatro añanan. Consenshi limpi. Consenshi limpi mi a keda cuatro aña y kere den mi mes, kere den Dios y kere den mi abogadonan Desiree Cruz y Diana Emerencia. Danki. Kere den Dios tambe.